2018 nduna ya zachuma Gudo Gondwe anabweka ndalama ku African Development Bank kuti apangire nkhata water project. Atabweresa nkhani ku parliament, aphungu a MCP sanakondwe nazo. Onabo kusamba dzozi anafunsa Mutharika una kuti ndi chifukwa chani anabweka ndalama zonsezo kuti akaonongere ku chigawo cha kumpoto kumene kuli anthu ochepa. Tikukumbukira ngakhale Chakwera amene anali leader of opposition pa nthawi imeneyo anakana kuvomereza bill imeneyi ponena kuti Gudo Gondwe ndi Mutharika amakondera anthu akumpoto. Nkhani imeneyi inavuta kwambiri mpaka ma MP aku North anapanga press conference. Frank Mwenefumbo, Kamulepo Kaluwa komanso Japi Muhango anadzudzula tsankho la MCP. They call it evil. Komabe Peter Mutharika sanamvere zonena za MCP ndi Lazarus Chakwera. Anabwereka ndalama ku African Development Bank komanso anapitiriza project imeneyi mu 2019. Mutharika atachoka pa mpando mu 2020, project imeneyi inayima chifukwa cha kuba komanso katangale. Inu mukudziwa kuti mudziko mukachuka kuba komanso katangale, mabanki komanso mabungwe otithandiza amasiya. Ndiye mu 2021 African Development Bank inasiya kuthandiza project imeneyi ponena kuti boma la Chakwera lachusa kuba. Lero pa 7 September Chakwera ndi MCP anapita kukatsegulira chitukuko chimene anakana mu 2018. Akunena mopanda manyazi kunena kuti chitukuko chimenecho ndi chawo, kuyiwala zonse zimene anachita mbuyo. Komabe izi sizachilendo kuona MCP ikuba zitukuko za ena. Kamuzu Stadium ndi atsamunda, Queen Elizabeth Central Hospital atsamunda, Domas Teachers College, Kobe School of Agriculture. Pali zinthu zambiri zimene MCP imene kuti ndi zawo koma ndi za atsamunda. Leronso anapita kukatsegulira nkhata water project, chitukuko chimene Chakwera ndi MCP anachikana mu 2018 ponena kuti kumpoto kuli anthu ochepa osapitisa kumadzi. Koma Mutharika 2019 anakakamira ndi kuyamba project imeneyi, ndipo inali project yokuti ithe 2 years. Koma chifukwa cha kuba ndi katangale wa Chakwera, project inayima ndi imene ikutha 2023. Ndiye nkhani imeneyi siyachilendo kwa Malawi. Mayor office Ejenko Kapichira zitukuko za Mutharika. Dedza one stop center, Malawi Bureau of Standards, Kamuzu Dam Rehabilitation, Lilongwe Orthopedic, APM ndi amene apanga zimenezi. Pali zitukuko zambiri zimene Chakwera wasegulira 3 years. Zonsezo amene apanga ndi Peter Mutharika. Mwachisanzo Mchinji one stop center, Palombe District Hospital, Golomoti Solar System, APM ndi amene apanga. Inu ngakhale ma secondary 250 anabweranso ndi Mutharika. Ndi amene anapita ku America kukacheza ndi Donald Trump. Pobwerera anapasidwa ma secondary school amenewo. Chakwera wapita kunja more than 30 times in a period of 3 years. Koma chimene wabwera nacho ndi bridging foundation scam, akuti Esewede electric scam, ma agent aku butchery, achifa ku Nigeria, Zunethi Sata, komanso East Bridge of Malawi origin scam. Chanzeru chimene akubwera nacho akapita kunja ndi zimene ndatchulazi. Akangopita kunja akamabwera amumva kuti ayi kampani yakuti ya bandrama, kampani yakuti ya fertilizer, iya ya president akwesa kwacha, and this and that. Palibe kuna kuti wabwesa chitukuko chimene chikupindula Malawi. Peter Mutharika anapita kunja less than 15 times, koma anabwesa ma secondary school 250. M1 Kanengo Chweta Road, 6 lane imene kumangidwa ku Lilongwe, Bunda Administration Block, interchange ku Lilongwe. Zonsezi zinabwera ndi Mutharika. President Chakwera akapita kunja, chimene wabwera nacho ndi kugwesa kwacha mbali nayi kutsegulira zitukuko za nzake. Chifukwa tinene zona pano kunena kuti chanzeru chimene boma lake likupanga ndi nkhanza. Dzulo lomweli anthu ena amalengezesa mademo ku Lilongwe. Atafika pa mtandire anakhalidwa ndi anyamata MCP. Zoyimba zawo zinaotchedwa
komanso galimoto kuphwanyidwa. Chodabwitsa kwambiri pa nkhani imeneyi nchonena kuti anthu achiwembuwa amaperekezedwa ndi apolisi. Ndelero kunali mademo. MCP inatumizanso anyamata kuti akakhape Boni Kalindo ndi anzake, chifukwa amene akutsogolera mademo amene ndi Boni Kalindo. Nde MCP inatumiza anyamata ndithu mtawuni masana dzuwa likufa mtengo kuti akakhape Boni Kalindo. Iwo watu amagenda miyala, ananyamula zikwanje, zibonga, mauta, mipeni, komanso panali anyamata ena amene avala gula mkulu. Chodabwitsa china komanso chodetsa nkhawa ngati dziko la Malawi, zigawenga zimenezi zimaperekezedwa ndi apolisi. Akuluakulu kalekale anthu amati akaona gula mkulu ankangodziwiratu kuti ndi mwambo wa makolo, koma lero anthu akangoona gule amachita mantha kuopa kuphedwa, chifukwa MCP ikugwiritsa ntchito gula mkulu pochitira chiwembu otsutsa boma. Amalawi tikubwereranso nthawi ya ulamuliro wa chipani chimodzi pamene Kamuzu ankazunza anthu pogwiritsa ntchito Malawi Young Pioneer. Tikukumbukira wiki yatha Zikhale Ng'oma anagwira marefugee atatu m'boma la Ntchisi. Atagwira choncho anapita nawo ku polisi walanda katundu. Mmodzi wa anthu amenewa Mr. Jean Paul anambera 10 million ndi kumpanganso detain without trial. Chifukwa zimezi zimene akuchita akumata akampeza refugee mu shop, chifukwa anthu amenewa sakumagwidwa ku nyumba kwawo. Most of the times akumagwira ku mashop, ndi akatero akapeza ndalama akumatenga, ngati mmene anachitira ku Ntchisi kupeza anyamata atatu ndi atagwira anawalanda katundu ina aliyense kupakira. Ndiye Mr. Jean Paul anambera 10 million kumata mbera anampanganso detain without trial. Tikanena kuti detain without trial tulanthauza kuti munthu anangomugwira osampitisa court. Ndi anzake nawo chifukwa sanapeze ndalama anamenyedwa modetsa nkhawa mpaka mmodzi anavulala mwakayakaya. Zitatero apolisi anachita mantha chifukwa munthu amenyedwa angotupa magazi komanso akuoneka kuti akudwala. Ndi anaona kuti munthu ameneyu tisamusunge mu selo, anamutulutsa ndi kumutumiza ku Mutharika camp. After 2 days refugee ameneyu anamwalira. Zikhale Ng'oma ndi apolisi anaopseza marefugee aku Mutharika una kuti asayelekeze kunena chilichonse chokhuza nkhani imeneyi, apo B awapanga deport. Akuluakulu kodi kukhala ngati Malawi amatero zona tizibe amafika nzathu munjira yonyasa ngati imeneyi? Pali marefugee oposa 27 amene afera ku ndende during operation ya Zikhale Ng'oma. Ena mwa anthu amenewa amachita kuwaphadala powamenya kapena kuwadyetsa chiphe. Mwina ambiri chiphe simuchidziwa, amawadyetsa poison. Akachita choncho amawalanda makontena ndi ndalama zawo. Modi makontena ambiri amene akusungidwa ku area 30 aja ene yake anaphedwa ndi MCP, komanso ena anawapanga forced deportation kuti akaphedwe ndipo Kagame. Akamalankhula m'misonkhano amene akutilamulirawa amatiuza kuti ndi opemphera, koma kuyang'ana zochita zawo zachinyengo zokhazokha. Ku Malawi kuno malamulo amatiuza kunena kuti munthu wina aliyense kandi refugee kandi chigawenga kandi ndani akapezeka olakwa akuyenera kupita ku khoti kukayankha mlandu. Koma chimene chikudabwitsa Zikhale Ng'oma ndi Chakwera akumati akagwira marefugee amenewa sakuwapitisa khoti, angowapanga detain then kuwachita forced deportation, katundu wangu kutsala konkuno. Akatera kumanda kuti yayi mubwere mudzone katundu. Kodi munthu adzaona bwanji katundu pamene mwatumiza kale ku Rwanda? And in addition to that, anthu ena akaona kuti ndolemera kwambiri ali ndalama ku banki, fama achita check amaona kuti oh, this guy ali 400 million ku bank, this guy ali matumba 20,000 achimanga. So what do they do? Amatenga container ija ndikukayisunga ku area 30, then amapasa poison. Munthu uja 2 days amamwalira amakamwike ku Mutharika. Amauza ma community leaders aku Mutharika kuja kuti mpangoulula kunena kuti uyu wafa ndi poison, ndiye kuti niyo tikupanganiso deport. Those are asylum seekers, some of them are refugees. Amaopa patsogolo pake katundu amene ujaya kutenga ndi Zikhale Ng'oma ndi amene akulemera. This is not for Malawi. Ma container amene ali ku area 30 aja ena ali kwa ngona aina yake kulibe, you can check. Akamapita omwe uja mwakatsegula kulibe aina yake anapha kalikati. They killed them. Ena
anawachita dipoti kuwapitisa ku Rwanda kwa Kagame. Ena mwa iwozi kumvekanso kuti anaphedwa kalekale kumene koko ndi Paul Kagame. Inu mukudziwa kuti Paul Kagame amaombera anthu amenewo. They shoot them. They are all dead. Ndiye katundu amene yoyo amene anthu anasiya abale wakapita kuna kuti tikufuna zaleke katundu wa madala akumauza kuti no tionese ziphaso.